Babu, owé, okolan, sob gílen poto. Lomto baba. Kapikan auwa? Okko kapidun siman nampidu jen no suro. Rowa, rowa, tupriyanga, tupriyanga, yumma, yumma, okko maram palugol dun no. Ma baba, ngo dém kinmang. Ngom supak bike lagidak. Ajon aramé bike ém dugam tobong baba. Ngom supak bike ko lagidak, bike ko. No kinsu ludune, kinsu ma ludune. Okolok supak ngo no bike ko pabiyen? O, chuttun mujujuraso. Okolok nom bike ko pabiyen ngo? Nok ok sinamai bojak imada. Supak nom bike lage, gari lage, DSLR lage. Okko agomém ludun no auwa? Agom kabomai dei. Ngo mujudaggom supak kunggul dumunsa. Aimaye munsa. Kapikan nolu ro ro pé ulos turan? Okko kapidun nolu? Kaya, olokké okolok supak bike kom na bike ko labiye? Aike donamai kamabong. Nom okolok supak bike ko bilayen? Kaya, ajoko siné mépaman no. Obo malokono siga lagikang. Amigei mixam madapé. Supak nom bike kom na okolok bike ko pabiyen? Okolok dodun, okolok kap turradun, édém ajoko siné mésuman kaya no. Hai, no agom lutol langge. No kabek dang ni kabek mane. Ajon aram bike ém dugam tobong. Agom kabomai dei. Ayo lubidung. O, no boccha tokunam, édémpé ludune. Ajjo ragdu, umai paya ragai. Ai paya ragai. Supak ngom, no édémpé ludung kune. Aira kaya, aira. Kalu to kaya, no kabe pang